Manos a la obra, señor Freeman. Manos a la obra. No quiero decir que se haya dormido en los laureles en el trabajo. Nadie se merece más un alto en el camino. Todos los esfuerzos realizados habrían sido en vano hasta que... Bueno, digamos que otra vez ha llegado su hora. El hombre adecuado en el sitio equivocado puede cambiar el rumbo del mundo. Despierte, señor Freeman. Despierte y mire a su alrededor. No te he visto subir. No importa cuántas veces me traslade, nunca consigo adaptarme. Ya voy por el tercer traslado este año. Bueno, fin del trayecto. Bienvenidos a Ciudad 17. Habéis elegido u os han elegido para trasladarse a uno de nuestros mejores centros urbanos. Yo apreciaba tanto Ciudad 17 que decidí establecer aquí mi administración en la ciudadela amablemente es todo lo que me queda. proporcionada por... ¿Solo ibais vosotros en ese tren? Me enorgullece llamar a Ciudad 17 mi hogar. Así que ya hayáis venido para quedaros o vayáis de paso hacia lugares desconocidos, Cuidado, ¿vale? bienvenidos a Ciudad 17. Un lugar Basta ya. Salen a todas horas, pero nunca llegan. Muévete. Vale. Un momento. Entra aquí. Muévete. Personal. Vamos. Equipo. Recepción de ubicación informe. Bienvenidos a Ciudad 17. Habéis elegido u os han elegido para trasladarse a uno de nuestros mejores centros urbanos. Yo apreciaba tanto Ciudad 17 que decidí Debe tratarse establecer de un error. aquí mi Tengo una tarjeta de traslado normal, como todo el mundo. Posible 647E, vigilancia aérea. Entra. ¿Necesitas ayuda con este? No, está bien. Atrás. Sí, necesitaré un poco de intimidad para esto. Ahora. Sobre esa cerveza que te debía. Soy yo, Gordon. Barney, de Black Mesa. Siento haberte asustado. Tenía que disimular por las cámaras. Estoy trabajando en secreto con Protección Civil. No puedo tardar mucho, sospecharán. Voy retrasado dando palizas a los ciudadanos. Sí, Barney. ¿Qué sucede? Estoy en mitad de una prueba decisiva. Perdona, pero... mira quién está aquí. ¡Madre de Dios! ¡Gordon Freeman! Pensaba que me avisaría. Sí, y yo también. Estaba a punto de coger el rápido a Nova Prospect. Bueno, Barney, ¿qué hacemos? Lo estoy pensando, ¿vale? Alex está por aquí en algún lugar. Seguro que sabe cómo traerle. Bueno, mientras no se acerque a los controles, todo irá bien. Mira, tengo que cortar. Ya nos arriesgamos bastante. Muy bien. Gordon, me alegro de verte. Vale, Gordon. Vas a tener que ir tú solo al laboratorio del Dr. Kleiner. ¡Jo, tío! Justo lo que me temía. Entra aquí, Gordon, antes de que me descubran. No hay tiempo que perder, Gordon. Algunas cosas y salta por la ventana. Sigue hasta que estés en la explanada. Nos vemos luego.
Bajes a la... De acuerdo, puede serte. Estimado doctor Prim, ¿por qué la Alianza ha considerado... Hay ciudadanos voluntarios para servir al público en servicios generales del TEN 94322. Gracias por escribir, ciudadano preocupado. Tu pregunta está relacionada con uno de los impulsos biológicos básicos y con las esperanzas y los temores del futuro de la especie. También intuyo algunas preguntas no formuladas. ¿Saben nuestros benefactores qué es lo que más nos conviene? ¿Qué derecho tienen a tomar esta decisión por la humanidad? Desactivarán el campo de supresión para que podamos volver a antes de intentar contestar todas las preguntas no 415, desunidad civil, en progreso. Responder. Adelante. ¿Recibo un veredicto de resistencia? ¿Y el cuadro? Siempre igual. Primero el edificio y luego toda la manzana. No tiene ninguna razón para venir aquí. No te preocupes, la encontrarán. En marcha. Envío tiración resistencia. Quieto. 603, allanamiento. Es suficiente. ¿Eras tú quien llamaba? Ni siquiera sabía que quedaba una puerta. Ah, pensé que eras un poli. Es de los nuestros. Mi dinero seguía abajo. Te dije que vendrían a por nosotros después. Espero que esta vez te equivoques. Adelante. Ya no aguanto más. Todo va a salir. Envío Atención, tiración resistencia. residentes. Se ha detectado un error de recuento en el bloque. La colaboración con Protección Civil permite una recompensa de racionamiento completo. ¡Tú! ¡Aquí! Abatido. ¡Hacia el tejado! ¡No hay tiempo que perder! Atención, que todos los ciudadanos del bloque residencial acudan a las posiciones de inspección. ¿Sabes a quién puedo? Contacto con sospechosos de 43, muy diferente. Persona que está en el hombre. ¡Entra, vamos! Aviso a los ciudadanos. Comprobación de identidades ¡Sigue! prioritarias activadas. Por ¡Muévete! favor, reúnanse.
absoluta. El doctor Freeman, supongo. Atención, intruso no identificado. Vamos rápido. Confirme su estado La alianza civil tarda en con el despertar, pero equipo cuando de lo hace, protección mejor local quitarse de en medio. inmediatamente. El doctor Kleiner dijo que vendría por aquí. Me parece que se le pasó que usted no tiene un mapa. Soy Alex Vance. Mi padre trabajó con usted en Black Mesa, pero seguro que no me recuerda. Hombre de pocas palabras, ¿eh? ¿Le recuerda en Black Mesa? El administrador. Mejor que mi padre no hable de Brin. Por aquí. Qué curioso que se presente justo hoy. Hemos ayudado a la gente a escapar a pie. Es peligroso ir al laboratorio de mi padre, por los canales. Hoy estamos a punto de contar con algo mejor. Venga, le invito a un trago. Ah, y por cierto, encantada de conocerle. ¡Maldita sea! ¿A dónde ha ido? ¡Lamar! ¡Sal de allí! ¿Va todo bien, Dr. Kleiner? Ah, hola, Alex. Bueno, casi bien. Lamar se ha escapado de la jaula otra vez. Si no le conociera, diría que Barney puso las trampas y... mi madre. Gordon Freeman. Eres tú, ¿verdad? Lo encontré deambulando por ahí. Le gusta meterse en líos, ¿no? Le debemos mucho al Dr. Freeman, aunque los problemas le sigan a todas partes. La verdad, Gordon, es que apareces en el mejor momento. Alex acaba de instalar la última pieza del teletransportador. El mérito del descubrimiento no es mío. Tonterías. Tu talento supera tu encanto. Veamos si funciona, ¿vale? ¿Y bien? ¿Está aquí? Ahí estás. Gordon, tío, has despertado un nido de avispas. No puede quedarse mucho tiempo. Pondrá en peligro todo nuestro trabajo. No te preocupes, viene conmigo. Exacto, Barney. Hoy es un día memorable. Vamos a estrenar el teletransportador con una doble transmisión. ¿Entonces funciona? ¿En serio esta vez? ¿Qué? Todavía tengo pesadillas con ese gato. Venga, no hay razón para estar nerviosos. ¿Qué gato? Hemos progresado mucho desde entonces. Grandes progresos. ¿Qué gato? Ya que no va a salir, mejor que deje el atuendo de paisano. ¿Qué? Dios, es verdad, casi lo olvido. Barney, te cedo el honor. Tengo que volver al trabajo. Pero vale. ¡Allá vamos! ¡Mierda! ¡Quítamelo! ¡Lamar! ¡Ahí estás! ¿No te habías librado de esa peste, eh? Por supuesto que no. Sin miedo, Gordon. No tiene pinzas y es totalmente inofensiva. Lo peor que te haría es intentar aparearse con tu cabeza en vano. ¡Quítamelo de encima! Aquí, bonita. ¡Salta! ¡No! ¡No tan arriba! ¡No! ¡No! ¡Cuidado, Lamar! ¡Son muy frágiles! ¡Oh, no! Tardaré otra semana en sacarla de allí. Sí, más si tenemos suerte. Barney, ¿no te gustan los animales? Gordon, adelante. Ahora ponte el traje.
Bueno, Gordon, el traje de protección te sigue quedando como un guante. Al menos los guantes sí. He hecho algunas modificaciones, pero solo te explicaré lo esencial. Bien, veamos. El traje de protección Mark V se ha rediseñado para un mejor uso y comodidad. Vaya por Dios. Vamos, no hay tiempo para esto. Al menos reabastece el traje, Gordon. Buena idea. Hay un cargador en el muro. He modificado el traje para que absorba la energía de las tomas de corriente de la Alianza. Abundan en las zonas que vigilan. Entre tanto, empecemos la función. Bueno, vamos, el Dr. Kleiner espera. Gordon, ¿te importa colocarte junto al panel de allí y esperar a mis indicaciones? Isaac, ¿estás ahí? Sí, Ellie, esto va un poco lento. ¿A que no sabes quién ha aparecido en el laboratorio esta mañana? No es quien pienso, ¿verdad? Así es. Nuestra intención es enviarle directamente junto con tu adorable hija. ¿Estás listo, papá? Todo listo por aquí. Pues adelante. El flujo de campos y masa debe limitarse. He creado la variedad en la base CY, LG la conexa, incluido el espacio de Hilbert. Las condiciones no podrían ser mejores. Eso dijiste la última vez. ¡Ey, sí, sobre ese gato! Iniciando en 3, 2, 1... ¡Vaya puñetas! ¿Y ahora qué? Doctor... Excelente. ¿Que accione Gordon el interruptor? Gordon, sigue recto. Muy bien. Secuencia final. Iniciando ahora. No puedo mirar. Vale. Bueno, ¿ha funcionado? Míralo tú mismo. Doctor. Gracias a Dios. ¡Qué alivio más grande! Buen trabajo, Isaac. El mérito no es todo mío. El Dr. Freeman ha demostrado ser un ayudante muy eficiente. Ahora traigamos a Gordon. Tienes razón. Hablamos de nuevo dentro de un momento. Buen trabajo, Gordon. Le has dado al interruptor. Veo que tus años en MIT han valido la pena. Entendido, Barney. Te toca. Hey, gracias. Gordon, en cuanto estés en posición, te enviaremos con Ellie. Que ya va siendo hora. Excelente. Iniciando en 3, 2, 1. Barney, ¿te importaría? Suerte ahí fuera, Gordon. Pues sí. Preparados para la proyección, Gordon. Bon voyage. Te deseo lo mejor en tus futuras misiones. Secuencia final. ¿Qué diablos? ¿Qué ocurre? ¡Es tu mascota en las saltacabezas! ¡Lamar! ¡Heavy! ¡Cuidado! ¡Ahí está! ¡Está Lamar con él! ¡Olvídate de eso! Ya llega, papá. ¿Qué pasa, Judith? No sé, parece haber algún tipo de interferencia. Gordon, no te muevas. Te sacaremos de ahí. Algo le está alejando. ¿Qué significa eso? ¿Quién es usted? ¿Cómo ha entrado aquí? ¡Ey, ha vuelto! Voy a sacarlo de ti. ¡No puedes lanzarte al campo sin más! ¡Acabarías muerto! ¡Hemos perdido a Gordon! ¿Qué pasa? ¡Ni idea! Hay una interferencia inesperada. No te preocupes, Gordon. ¡Ahí está! Le perdemos de nuevo. El hombre al que vi. Estoy seguro de que era Gordon Freeman. No ha podido pasar. Entonces, ¿dónde está? Detrás de ti. ¡Ah! ¡Apágalo! ¡Apágalo! ¡Gordon! ¡Tienes que salir de aquí! ¡Corre! Abajo, que no te vean. Iré a buscarte.
¡Hey, Gordon! La ciudadela está en alerta máxima. Nunca la he visto tan iluminada. Sal de Ciudad 17 tan rápido como puedas, Gordon. Por los viejos canales llegarás al laboratorio de Ellie. Es un camino peligroso, pero hay una red de refugiados que te ayudarán si pueden. Iría contigo, pero debo cuidar al Dr. Kleiner. Ah, y ahora que me acuerdo, creo que olvidaste esto en Black Mesa. Suerte ahí fuera, colega. La necesitarás. ¡Que alguien me ayude! ¡Déjeme! ¡No hemos hecho nada! Ahora irán a por ti. Corre, huye. No puedes ayudar más. Rápido, 9. Unidad muerta. Unidades restantes, contengan. Confirme su estado civil con el equipo de protección local inmediatamente. Atención, intruso no identificado. Confirma su estado civil con el equipo de protección local inmediatamente. Defensor, 4. Unidad muerta. Protección, estado de evasión en progreso en esta comunidad. Respondan a les interroguen.
Dios mío. Esas sirenas son por ti, ¿no? Menos mal que nos viste. No eres el primero que llega aquí por... Este es Freeman. Ha llegado el día del juicio final para la Alianza. Mira, nosotros vigilamos el ferrocarril subterráneo. La estación principal está en la esquina. Te ayudarán a empezar con buen pie. De momento, deja que mi Vortigaunt te ponga un poco las pilas. ¡Hecho! Ten cuidado. Como nos vean, estamos muertos. Si Protección Civil te pilla aquí, se armará la gorda en todo el ferrocarril. Servimos al A mismo todos los ciudadanos, misterio. la inactividad se considera conspiración. Que te Denuncien marches. conductas inadecuadas a Protección Civil inmediatamente. Atención comunidad. Código de procedimiento de malestar activado. Código inoculen, protejan, pacifiquen. Código presión, espada, esterilicen. ¡Aquí! ¡Ayuda! Código 31020. Atención comunidad. Código de procedimiento de malestar activado. Código inoculen, protejan, pacifiquen. Código presión. Estación 12, adelante. Aquí, estación 8. Han tomado la estación 12. Las unidades de ataque van a por las estaciones de tren. Repito, Protección Civil va hacia las estaciones subterráneas. Tenemos refugiados de la 9 y periferia. Parece que... Estación 8, ¿me recibís? Estación 8, ¿estáis ahí? Nos han confirmado la presencia de robosierras. Repito, el subsuelo está lleno de robosierras. Protección en ubicación informe. Personal. El acusado de incumplimiento es de evasión constante. Equipo de protección de tierra. Alerta. Código. Aíslen Atención. El comportamiento del acusado de incumplimiento de tierra. Alerta. Código. Aíslen Alerta, equipo de protección. Nueva se actividad artificial en esta comunidad. Código, reúnanse y se contengan. Se le acusa de puesta en peligro social nivel 1. Unidades de protección. Código de persecución. Deber, espada... Sigue adelante. Asaltaron esa estación, pero hay otras más adelante. Me quedo por si vienen otros. Hay que mantener el ferrocarril. Procedimiento de malestar activado. Código, inoculen, protejan, pacifiquen. Código, presión, espada... Detecta alguien la señal 647. Pruébalo. Detecto la señal 647 de la vigilancia local. Ni 647 ni 10107.
A sospechoso. Bioseñal de equipo de protección. Droga, nave. Individuo, ahora se está en peligro social. Equipos respondan con el 3. Refuerzos código 3. A la barricada. Oficial acatado 190. Ahora se le acusa de puesta en peligro social. Derribada en bloque tránsito 3. Interrumpa la evasión inmediatamente. Reciba su veredicto. Alerta, unidades de protección de tierra. Estructura de malestar local detectada. Reúnanse, administren, pacifiquen. Alerta, unidades de protección de tierra. Estructura de malestar local detectada. Reúnanse, administren, pacifiquen. Alerta, unidades de